In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, I reveal this to the world right now, in Jesus' name. Ami Henry Kikon, etu revelation toh prithibi te ani ase de, Jisu Krista naam te. Nagaland government opor te ani ase de. Parishe koile toh etu kineka kuri kena hoile bi Nagaland government laga kaan te jai kena, suku te jai kena punchi shole bishi khushi hobo. Something very big is going to take place in Nagaland. Ami olop din age te bi apni khan ke koise, ne, I think it was last month, ki ekta wrong decision hoa pa government collapse hobole dikhi ase de. Government giribole dikhi ase. Because of one wrong move, government giribole ase. Moi koi kena ase. And even today, moi koa ase. Etu apni khan ke napunchi kena thakisile for reconfirmation, moi aro apni khan ke hints add kuribo. Tati pa hi apni khan bujibo. Now, the government of Nagaland, bhal pa hunibi de, ama khan Honorable Doctor Rio, Chief Minister pa loi kena, tai laga niche te MLA minister 60 jun thaka. De, apni khan sob ke etu message toh Jisu Krista naam te punja ase. Praise the Lord. Nagaland government, under the leadership of Honorable Doctor Neiphiu Rio, laga niche te MLA minister khan kiman jun thaki ase, apni khan 60 MLA minister khan ekbar Isor laga kotha hunibi dei. Olop din age te jaha mohina te hoise koile toh Pavitra Atma ami ke kotha koi jaise ki apuni government hoise koile toh, apuni government hoise koile toh, ekta galti decision lua para hi apuni laga government bhangibole ase koise de. Ami etu last time koi di jaise. Ahi kena aro dubara Pavitra Atma aji ami ke kotha koa ase ki apni khan ke etu message punjabi koi kena. Nagaland government etia khara hoi kena thaka toh Pavitra Atma koa ase. Apni khan laga piche te ekta statue khara kuri kena hohai kuri ase koise de. Apni khan laga piche te, Nagaland government laga piche te ekta statue khara kuribole di kena etu statue pa hohai kuri ase koise. That means the statue is watching your back. Apni toh age te sai ase, piche phane toh tai pa sai kena hohai kuri dia ase koise. Hoile bi, I saw a lightning, lightning from the above. Sorgo te pa lightning ahi kena etu statue toh bhangai dia dikhi ase de. Etu statue apni laga piche guard kuri thaka, etu hoise koile toh, etu statue toh tokra tokra hoi jaise de. Etu nimite apuni toh ki kuri ase koise koile toh, the Holy Spirit moi ke janai dia toh, Nagaland government toh bishi dukh pabo. Bishi dukh pabo. Alag jinis pa nohoi, decision lobo napari kena dukh pabo koa ase de Holy Spirit pa. Holy Spirit pa koa ase, apni khan decision lobo napari kena dukh pabo koa ase. Kile? Holy Spirit koise, ami laga piche te tai murti toh bhangia toh theng toh rakhibo na hat toh rakhibo? Na matha toh rakhibo? Na right left kuntu jaga toh, kuntu part toh rakhibo na? Apni etu decision lobole napare na bishi dukh pabo koa ase. Lebre to sokoro bashanta rahare sikiri kadara bashanta. Nagaland government, I repeat this again. Apuni laga piche te murti ekta rakhi kena watching your back. But I saw a lightning coming down and struck that statue, aro tokra kuri dise de. Etu pra etia toh apni laga back sabole, apni laga piche protect kuribole nimite apuni bishi dukh pabo koa ase decision lobole nimite. Etu pra apuni hoise koile keneka dukh pabole, ami laga etu statue laga theng rakhi kena ami ke hohai kuribole na hat rakhibo na matha rakhibo na kuntu parts toh rakhibo ho koina apuni bishi dukh pabo koa ase. Chief Minister pa loi kena MLA tak sob ke koa ase de, Nagaland government de 60 MLA minister khan ke Isor laga message etu koa ase. Etu nimite apuni majo te phasibole ase koa ase, majo te phasibo. You will be stuck in the center. Eneka phasi jabo de. Yate bi nohoi, yate bi nohoi, yate bi nohoi. Eneka phasi kena bohibole ase. And therefore, Isor toh madad kuribole mon ase koise de. Isor madad kuribole mon ase. Etu nimite Isor madad kuribole mon thaka pra, Jodi apni khan hi namrota kuribo pari kena, ami ke bisari kena ahisile, ami solution dibo ko ase de, Isor pa. Solution dibo ko ase. Aru etu na hoa ke de hobo lage de. Hoa piche de apni khan Isor ke bisarise koile etu ketia bi na hobo de. Hoa piche de, hunibi de moi laga kotha to. Lightning giri ja piche de apni khan, ami khan Isor ke bisaribo koise, etu to na hobo. Hoile bi, na gire age de hobo lage ko ase. Etu message apni khan dikhi ase, ase, jani jabi homoi khotom ho ase. Etu video, etu message apni dikhi ase koile jani jabi de, homoi to ekdam khata hoi jaise koina jani jabi. Etu Isor logote ba ko ase de. Yes. Pavitra Atma ko ase. Ami ki kotha kuri ase, etu apni khan jani ase koise de. Holy Spirit pa ko ase. Ami aji ki kotha apni khan ke deliver kuri ase, etu apni khan jane koise. Apni khan jane koise. Etu nimite Isor laga age de namrota kuri kena ahisile, Isor solution dibo ko ase. Hoile bi, etu ama khan Isor laga age de namrota kuribo para nai koise koile to, olop din age de Isor moike vision ekta dikhai kena ase. Naga manu laga khun to na, chutu nodi ba stream ba flow kurai na Naga manu laga khun giribole ase de. Bishi ghor te ba dead body uthabole ase de. Bishi ghor te ba. Bishi ghor te baba na thaki jabole ase de. Ama te ekbar rakhibi. Hoile bi moi koa ase. Bishi ghor te baba na thaki jabo. Etu decision galti loise koile to bishi ghor te baba na thaki jabo. Etu karne Isor age te namrota hobi. Namrota hobi. Apuni ami laga manu ke bachabo koi kena thaki asile, Nagaland government. Isor to morom kuri kena apni khan ke rukhi ase de. Etu nimite spiritual leaders khan, ama khan Isor ba ami khan ke Nagaland te bless kura manu khan ase. Etu karne tahan logote divine guidance bisaribi de. Divinely, ama khan etu homoi ba kineka bachibo koi kena apni khan to bisarise koile to Isor to madad kuribo de. Hoile bi apni khan taka poisa apni khan laga power te rely kuri mon tan khutani kuri thakise koile to Naga manu khan life loss hua khan sob to apni khan opor te hobo de. Apni khan hi terabo lagibo. Apni khan hi bukhibo lagibo ek din te Isor laga judgment day te. Etu nimite late nohoa age te apni khan etu video pa ase koisile na, homoi to khata, khata, khata hoi kena ja ase. Etu nimite Isor homoi khuli kena rakhi di jaise. Etu message pa hoise etu morom kuri kena decision lobi de. Naga manu ke bachabi de koi kena etu message ami di ase. Jisu Krista naam te. Aro etu message dia laga matlab ki ase koile bhoi khela nohoi. Hoile bi etu message dia to na hoa age te ami khan etu loi kena phelabole nimite aware kurise de. Etia to lobo na lobo to etu ami khan opor te hoi jaise. Isor to ami khan ke di jaise. Etia to ami khan decision lobo lage. Etu nimite etu message pohonchai dia hoise koile to Isor hi apni khan sob ke ashish kuribole dibo de. Jisu Krista naam te. Amen.